Azul fell-awen, nsuf yes-wen deg ttiɛad n Ih neɣ Ala. Ih Ala d tadwilt tamaynut ara ad yettawin iseqsiyen, kraḍ iseqsiyen, sin iseqsiyen yakan zemren ad wen-awin i waraz, yal amḍiq, yal amkan seg yimukan n Leqbayel icebḥen, ad neɛreḍ yid-sen ma yella ad ssiwḍen ad awin tiririt. Nekni ɣur-neɣ kraḍ neɣ tlata iseqsiyen, ilaq ad ɣ-d-tefkeḍ tiririt i sin iseqsiyen, tesɛiḍ lḥeqq neɣ azref kan ad tecḍeḍ deg yiwen iseqsi. Tujdeḍ neɣ xaṭi? Ncallah. Ɣur-k aseqsi amezwaru d tafyirt, ilaq ad t-id-tɛiwdeḍ s lɛejlan, une phrase ad s-tɛiwdeḍ s lɛejlan, tis snat d timseɛreqt, tis kraḍ ma trebḥeḍ tis snat, ad tɛeddiḍ i tezlit. Ad ɣ-d-tiniḍ d aniwa i d-icennun tizlit-nni. Anita? Ay d-iniɣ, umbeɛd ay d-fkeɣ d acu-tt. Voilà, voilà. Ad teẓreḍ. Tafyirt-agi tamezwarut, ma tessiwleḍ-iyi ad ak-ssiwleɣ, ur tessiwleḍ ara, ur tessiwleɣ ara, amsiwel yessiwel akken ad amsiwel. Ma tessiwleḍ-iyi ad ak-d-ssiwleɣ, ma ur tessiwleḍ ara, ur tessiwleɣ ara. Nnger-nni rapide. Rapide, ayen-nni. Ma tessiwleḍ ad yi-tessiwleḍ, ur tessiwleḍ ara, ur tessiwleɣ ara, amsiwel yessiwel akken ad amsiwel. Ma tessiwleḍ-iyi ur tessiwleɣ ara, ma ur tessiwleḍ ara, Ma ssiwleɣ ad yi-tessiwleḍ. Tessiwleḍ, ma ur tessiwleḍ ara, ur tessiwleɣ ara. Nnger-nni rapide, hedert-iyi. Rapide, akkagi. Rapide. Ulac aɣbel. Ulac. Truḥ tamezwarut-nni, qqiment-ak-d snat, ur ilaq ara ad txesreḍ deg-sent. Ncallah. Akken ad tawiḍ arraz. Tis snat, nnig-as d lluḥ, ddaw-as d lluḥ, daxel d ṛṛuḥ. D acu-tt? D abufekran. D abufekran. Talmikt-ik tessawḍeḍ ad tefkeḍ yiwet n tririt. Qqim-ak taneggarut-nni. Ma uḍneɣ, ssebba-w d baba. Aniwa d-yecnan tizlit-agi? Xemmem cṭaḥ, mačči kan directement. Xaṭi. Ur sɛiɣ ara la réponse. Efk-d yiwen kan akka, on sait jamais ad yeɣli di ta. On sait jamais. Ma uḍneɣ, ssebba-w d baba. D anwa i d-yecnan tizlit-agi? Aucune idée. Aucune idée. Acu d lmeɛna-s akkagi? Sexṣar-asen d acu d lmeɛna-s? Acu d lmeɛna-s? Ur tefkiḍ ara tiririt i sin iseqsiyen. Sin iseqsiyen. Lmeɛna-s d acu? Mačči d abrus ara txesreḍ. Nekni gni tanemmirt-ik imi telliḍ yid-neɣ. Nessaram ad naf yiwen am kečči ara yawin yid-neɣ arraz. Ncallah, ad tafeḍ. Tanemmirt-ik a gma. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Ar tura mazal ur d-nufi wara aniwa yawin arraz yid-neɣ. Mazal lḥuf. Ahat ad naf aniwa yawin arraz yid-neɣ. Ma tessiwleḍ-iyi-d, ad ak-d-ssiwleɣ, ur tessiwleḍ ara, ur tessiwleɣ ara, amsiwel yessawel akken ad nemsiwel. Wis sin, ddaw-as d lluḥ, nnig-as d lluḥ, daxel d ṛṛuḥ. Tis kraḍ, ma uḍneɣ, ssebba-w d baba. D yiwen ucennay yettwassnen s waṭas deg tmurt n Leqbayel. Nessaram ad naf ɣur yimezdaɣ n dagi n Buɛendas, ad d-afen tiririt i yiseqsiyen. Ay yid-neɣ, neẓra yeḍra, ma ad naf neɣ ur d-nettaf ara. Ad neɛreḍ d yimezdaɣ n taddart-a, ahat ma zemren ad d-fken tiririt i yiseqsiyen-a. Azul fell-ak a gma. Azul fell-am. Tura aql-ik deg yiwet n tedwilt qqaren-as Ih neɣ Ala. C'est une émission qqaren-as Ih neɣ Ala. Nekkni tagi tadwilt-a ad k-tefk kraḍ n yiseqsiyen, tlata n yiseqsiyen. Kečč ilaq ad tafeḍ tiririt, la réponse, i sin iseqsiyen, wis tlata ulac deg-s ma yella tɣelṭeḍ. Aseqsi amezwaru ad yili tafyirt ilaq ad s-tɛiwdeḍ, c'est une phrase à répéter. Ad s-tɛiwdeḍ akken i t-id-nniɣ yakan. Wis sin ad tili d timseɛreqt. Tis kraḍ ad tili d imeslayen n tezlit, ad tiniḍ aniwa i d-yecnan tizlit-nni. Tfehmeḍ ur neɣ ur tefhimeḍ ara? Fehmeɣ, mačči bezzaf. Mačči bezzaf. Ulac aɣbel. Ad k-d-nɛiwed, ad k-d-nessefhem. Nekki tura i d-fkeɣ tlata n yiseqsiyen. Ilaq ad yi-d-terreḍ la réponse fell-asen. D acu kan, ma tɣelṭeḍ deg yiwen, ulac aɣbel, ad tiliḍ trebḥeḍ. Ncallah. Maca ma teḍriḍ dayen deg yiwen, ur trebbḥeḍ ara yid-neɣ. Aseqsi amezwaru, ɛawed-d i tefyirt-agi. Nekkni nezla tafunast ad tneffas, zzin tafunast, tusa-d tasa n tfunast, neɣ xir amek i tusa tasa n tneffas. Tafunast ikfazen, tafunast ikfazen. Ad s-d-ɛiwdeɣ? Ruḥ. Nekkni nezla tafunast ad tneffas, zzin tafunast, tusa-d tasa n tfunast, neɣ xir amek i tusa tasa n tneffas. Tafunast ikfazen. Ulac aɣbel, ad s-d-ɛawdeɣ tikkelt tis kraḍ. Nekkni nesla tafunast, ad neffer zzin tafunast, tusa tasa n tfunast. Nexxir amek i d-tusa tasa n tfunast? S leɛqel, ɛawed s leɛqel. Tafunast, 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 tafunast. Aseqsi wis sin, timseɛreqt. Tini, tini, truḥ Lezzayer wa tǧini. D acu-tt? Lḥaǧa d acu-tt? D acu tettceggiɛeḍ, yettuɣal ɣur-k? Tettceggiɛeḍ ur d-yettuɣal ɣur-k. Merkan, slam kan. Ulac aɣbel, nuɣal ɣer useqsi wis kraḍ. Aniwa i d-yecnan tizlit-agi, A lbabur a bu leḥwaci? D acu i d-yewwin ɛecqeɣ, d ayen umi ur zmireɣ. D acu i d-yewwin zegreɣ di lḥubb-i merqeɣ. D acu i d-yewwin ɛecqeɣ, d ayen umi ur zmireɣ. D acu i d-yewwin zegreɣ di lḥubb-i merqeɣ. Tanemmirt-ik a gma, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ur tefkiḍ ara tiririt, maca tefkiḍ-aɣ-d tizlit icebḥen seg gar icennayen n Leqbayel, Rabeḥ Asma. Ad s-nceggeɛ sslam, nfuṛes tagnit ad s-nceggeɛ sslam seg tedwilt-nneɣ. D acu kan, nekkni ar tura mazal ur d-nufi wara aniwa ara d-yerren ɣer iseqsiyen-nneɣ. Azul fell-ak a gma. Wa, azul, ɛeslama. Uqbel ad nebdu yid-k, ulac aɣbel ad ɣ-tiniḍ bu d kečči? Wa, bien sûr, nekki d Ɛumar. Aha, Ɛumar. Buɛendas. Aha. Nekki d akummerṣu di Buɛendas. Xedmeɣ, sɛiɣ spécialité de, bien sûr, jeune fille. En même temps, sɛiɣ une location de les robes blanches, les fiançailles soirée. C'est tout. Ɣur-k aseqsi amezwaru, wagi yettwassen s waṭas. Akken ɛiwen ciṭuḥ, akken ad s-tezmireḍ. Inchallah. Tagi d tafyirt, une phrase, ilaq ad s-tɛiwdeḍ, akken ad t-id-tɛiwdeḍ, d acu kan s lɣiwlan cwiya. D'accord. Ad tɛiwdeḍ hala hala, amek i teqqarem kunwi daya. D'accord. Lḥem leḥmam ḥlal, lḥem leḥmar ḥram. Lḥem leḥmam ḥlal, lḥem leḥmar ḥram. Lḥem leḥmam ḥlal, lḥem leḥmar ḥram. D'accord. Lḥem leḥmam ḥlal, lḥem leḥmar ḥram. Tḥerceḍ kečči, amek akka? Afus, ih. Tefkem-as afus, caqerna. Lḥem leḥmam ḥlal, lḥem leḥmar ḥram, yufi-t-id rapide, seg taytin yettwassnen s waṭas. D acu kan, ar tura mazal ur terbiḥeḍ ara. Ayɣer? Ilaq ad tefkeḍ tiririt tis snat. D'accord. Ad d-fkeɣ yiwet n temseɛraqt, dagi yettwassen mliḥ ɣer Leqbayel. Ouais. Nanna qebqaba tettawi tiɣeṭṭen ɣer lɣaba. Nanna qebqaba tettawi tiɣeṭṭen ɣer lɣaba. Dagi imeddukal-is ma yella ɣer-sen, tzemrem ad tɛawnem. Tamect. Tamect, yak, tanemmirt-ik tameqqrant. Afus. Tufiḍ-d tiririt i sin n yiseqsiyen. D acu d lmeɛna-s annect-aya? Ccṭara. Neqfez. Yekteb di zzar, yekteb di zzar. Ça dépend kul yiwen amek ad d-yini. Nekk ad d-iniɣ zzher. D zzher, d ṣṣeḥ, tesɛiḍ zzher, neɣ zemren i leḥruciya. Akken i tḥerc deg lcommerce, tḥerc deg leḥwayeǧ nnayeḍ. Cfa barek akken. Nekkni ay d-yini d leḥruciya, ɣef leḥruciya-inek ay d-nini mebruk fell-ak. Allah yesselmek. Merci beaucoup. D acu kan, uqbel ad nefk arraz, ulac aɣbel, tizlit ay d-fkeɣ akka ciṭuḥ, tizlit, ad nernu ad nẓer leḥruciya-inek ma yella tekmel neɣ tenqes ciṭuḥ deg ccna. Yiwet n tezlit tettwassen deg yiwen n usaru, tetɛedday tura yakan. Ouais. I d-fkeɣ kan lxiṭ-nni n usawen, ur tkemileɣ ara kan ma yella tzemreḍ ad t-id-tafeḍ neɣ ala. D'accord. Tɛedday deg yiwen n usaru. D'accord. Qqaren-as Les Muččučču. Annaɣ a taɛzizt-iw. D aniwa d-icnan tizlit-agi? Muḥend Ɛlawa. Muḥend Ɛlawa, tanemmirt-ik. Afus i uḥric-nni n dagi. Tanemmirt-ik ay uḥric, tanemmirt-ik imi telliḍ yid-neɣ, tazwara. Tis snat, mebruk fell-ak d arraz ara d-yilin yid-neɣ. Nekkni tura ay d-nefk arraz. Ẓriɣ nefka-yi-d lkadu, d acu kan ẓriɣ ur teẓriḍ ara d acu yellan daya. Justement, ouais. Ur teẓriḍ ara acu yellan daya. Asma nezmer ad t-nwali. Mebruk fell-ak. Wid yellan yid-neɣ ẓriɣ d akken ur ẓrin ara daɣen d acu yellan daya. Nekkni neẓra. Ihi, ad nini mebruk fell-ak, d yiwen n service ara txedmeḍ s waṭas deg Remḍan-agi. Voilà. S tezmert-ik, ihi, arraz-agi. Ouais, merci. Ṣṣeḥḥa d lehna, même kunwi Remḍan daɣen. Tanemmirt-ik. Ouais. Tura nufa-d yiwen n i irebḥen, nefreḥ aṭas imi s-nefka arraz-agi, Ben Ɛemrawi Ɛumar. Nessaram ad naf daɣen imezdaɣ nnayeḍ, tiwaculin nniḍen, ara sen-nefk arrazen. D aniwa, aniwa-ten wigi ara irebḥen, menhu-ten, d acu ten-d-iseqsi, ur neẓri wara. Kunwi daɣen ur teẓrim ara. D acu kan, tzemrem ad teẓrem ma yella teqqimem yid-neɣ, ma yella teṭṭafarem-aneɣ deg ubrid, ad tilim ahat seg wid irebḥen. Ar timlilit, tanemmirt.